Қайырлы күн, сәлематсыздар ма? Бүгін сіздермен мына лайк подписканы қап-қатта қалай қоямыз, соны үйренеміз. Қап-қатта кіреміз. Өзіңізге керек видеоны таңдап аласыз. Енді мына шетте қараңыздар. Наложение деген тұрады. Наложение. Басамыз. Добавить наложение. Шеттен енді керек наложениені лайк подпискені таңдап аламыз. Добавить кнопкасын басамыз. Енді қараңыздар, мынау таңдалып тұр, кәдімгі наложение таңдалып тұр. Көрдіңіздер, осының үстін басасыз да, баспасаңыз добавить наложение шығып қалады. Үстін басасыз, сол кезде міне астында кнопкалар шығып қалады. Оңға қарап жылжытып, вырезка дегенді таңдайсыз. Вырезканы таңдайсыз. Сосын, нашеттен храма кей батырмасын таңдайсыз. Храма кей міне. Таңдаған кезде қараңыздар нашеттен міне. Жасыл шығып тұр көріп отырсыздар ма міне. Бетін жылжытып атырмалы берілі. Мынау. Осыны міне үстіп қойып қоясыз дағыны. Көрдіңіз бе мынау. Мына жақта тұрған кезде ол шықпай қалады да. Мына қабет үстіне қойғанда міне. Интенсивность деген басасыз и оңға қарап жылжытасыздар. Сол кезде кетеді. Кнопканы басамыз. Птичканы басамыз. Енді видеоны жылжытып басып көреміз. Мен басып көреміз. Болды.